My people, how you guys doing? Good morning. Good morning, good morning. My people, today, when I see Lolikia, when he take the new house of Iyeki, where they throw bin, you know, he's laughing, say, "Ka, ka, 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 ka. The place is big, pa, pa, pa." You know, Lolikia begin to display so many, many things that let me know that, oh, this woman is a real mogul. You know, I was thinking this woman is wise. I didn't know is mogul. And Lolikia live in a place where they don't use to renovate house, right? If you live in London here, this London city, not bush, when you are renovating your house or you want to change everything in your house, anything they destroy in the house, they have to gather it in one place until you finish the house. When you finish the house, you now call people that used to take the bin. They will come and pack it once. Sometimes some people used to pick big, the people that are repairing that place, sometimes they put big drum. It's this, the thing be like drum, no, it be like van. They will not put it there, be throwing the every rubbish you pick in that your new house and put it inside. End of the day, you have to take people that are taking bin. They'll come and take it. You know. Today I know say Lolikia na really, really ignorante. Italian na im dey call ignorante. Now today I know say he no know anything about renovating house, buy house, and all that. I wonder the people that is watching Lolo, all of them are set back to God who made me. Both the caller or they be backward. Backward. E get one house wey dey closer to me, guys. It's not quite long. They take the, tomorrow I'll go and show you guys if it's still there. Because I know say e reach like four houses when people buy for that area now. The people that buy it, they are renovated. Everything they met inside the house, they destroy all and put everything outside. You understand? They put it outside. So the people wey dey take those things, you have to call them because it's not ordinary bin. You have to call them. They will now come and pack it with motor. That motor wey get it, wey dey make kakwa. Una know the kind motor wey I dey talk about. Na dem go come take that Iyeki bin, not ordinary bin people. I don't know why Lolo so full of foolish. He don't know anything. You never buy house, talk less of say you go know how to dey pack. When Lolo enter this country, I told you guys now, he say he buy that house o. Now Melissa come to me say, "Mommy, you no buy. They dey pay 900." And at that time, they teach you now how much costly from London City, outside London, Manchester. I dey tell you now how much house dey cost for Manchester, Birmingham, Nottingham. I use all to teach. Lolikia will say, "No, we buy our own." But today, una see am now. He said they are renting the apartments, four bedroom. It's cheap though, 900 in a month. It's cheap. The only one thing I'm saying, he want to kill Igwe because only Igwe will pay 900 for house rent. Only Igwe will bring food money. Only Igwe will buy those children clothes. Only Igwe, Igwe will not complain. He will say, after all, it's my wife. But that one I'm calling setback, Aderiyeke, a wife wey no dey contribute for husband things. Only your husband die there. That's why Iyeki is better than Lolo. That's why Iyeki is progress. You understand? Iyeki is not a woman. It's not because say me and Iyeki dey play. You have to watch a woman before you. Iyeki is a woman that he know how to do business. He know how to put things in order. But Loleka never. He don trade market tire. He no dey see gain inside. No gain, no refinery, no system. Eh? No gain, no refinery. Una dey guess. My people, these two women wey you dey here, which one you like pass? Is it the one on native or the one wey is Rastafarian American guy? Which one do you like inside? These two women wey dey here, one yellow well well, wear native as a responsible woman. One wear trouser with sweater, with canvas, like Okpoputana. Which one guy you like pass? Eh? I will still come put the one wey my aunty take wear knicker with this. The one in time, mama, I'm gonna choose. Eh, my people, my people. Eh? Una dey guide. Una dey hear me? Anybody wey follow Loleke, you fall for gutter o. Because I don't know what is teaching people. Teach, you no even dey teach. Na only saga e dey do, hate, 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 hate. What are you teaching them? You are teaching people how to hate their neighbor, their partner, their husband. That's only what you teach. You don't teach anything of love, love, love. Mm-mm. That one no dey exist for where Loleka dey. Love no dey exist for where that woman dey. Eh, my people? Ah, Loleka, change your system o. That system wey you take go carry that dustbin, when you know say that bin is, they will still remove the bin, and because they are renovating that house, because they never finish, they are still taking things and put there. You think to buy a house na easy? If you buy a house, unless you want to leave the house like that, if you leave the house like that, fine. You no go renovate, nothing go go out. But if the people don't like what they buy, they will change everything inside. Go reach the wardrobe and all, they will change it. Eh? Loleke, it's time for you to buy house too. Because you live a village where house is not expensive. It's not like UK here. If you not drop 70,000 pounds, they will not give you house. And depends of your age as well. Eh? I tell you now that they say, I don first teach una how to buy house for UK, especially when you are above 50. When you don reach 50, almost to pay finish, now you go pay. I told you guys, because they know say if you don old, no need to struggle again like all those young guys. Maybe young guys, they'll tell you say drop 30,000 pounds, make you dey pay small small. When you don reach 50, almost to pay cash, now you dey go. I teach all, una never understand. Una say wetin mama dey teach. Have you ever buy house? Go out your way. When una no be, una no dey my side, una no dey my pockets. Una want make dem dey come narrate everything for una for Facebook. Who are you? Like, seriously? Who mess go come carry am? I get buy house. Who cheat? Now make people dey do all those one. I'm not that category. I'm too big to do that. Nonsense. Eh? Nonsense. Yeah, yeah. Eh? Loleka, make you change. You no dey let people dey think say life is finished. Nobody can buy house. That's what you mean. You are making them to feel, oh, life is finished. Ah, nobody can buy house again. Because you are not working. Even you are not trading. Everybody is not like you. Hmm? You get? Everybody is not like you. Stop teaching people bad, bad thing. It's not good for you. All right? It's not good for you. Okay. You understood? My people, I wan go find something to drink and relax. My break time never reach. But écoutez, guys, turn this video off, guys. If not, we are not talking. Una dey make me dey do short short video. No get that strength. Person go just dey 4 hours, 5 hours, talk, talk, talk. And I say I wan come teach una something. I don't know what you people have to know. Yeah, even though dem no dey teach una all those things, I have to teach una, my people, because this life is too short. What I have experienced for this month alone. No need of fighting anyway. Wetin I don experience this month alone, for wetin my eye don see. Ha! I say, "Aye mi o, na so life be." Ah, na we dey fight. Gbas, gbos, gbo, gba, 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 gbo, gbo, gbo. You just see person, na, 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 na. Person you and him don talk. Tomorrow dem tell you say him brain no dey. How you go feel? How you go feel o? So, let me leave una. All right. Bye, guys. My eye won't close. Bye bye.